Halo teman-teman, kata kembali lagi video Captain Kailasa lagi. Nah, aku mau tunjukkan sesuatu. Biasanya kan orang kalau video itu dibikinnya kan kayak gambar like atau subscribe. Aku mau bikin itu juga ya. Teman-teman, ini sudah aku siapkan gambarnya, ada sini. Teman-teman yang nggak melakukan apa itu yang ini teman-teman nggak melakukan apa-apa ya, kayak nggak melakukan like dan subscribe atau share sama komen ya. Kalau yang putih ini ya teman-teman, oke. Kalau yang share ini teman-teman, mata coklat ini, oke. Ingat ya, yang nggak pakai apa-apa kayak like dan subscribe sama share, komen dan share, ini nggak melakukan apa-apa, kayak kalian nggak melakukan apa-apa, jadi mata kalian kayak gini putih. Kalau share warna coklat cantik ya, warna coklat. Baru yang komen ini warna hijau cantik, hijau gemas. Kita lanjut yang like ya sekarang. Yang like begini ya, warna biru ya. Yang like berwarna biru. Aku mau kalianku yang ini ya teman-teman. Cuma begini udah berusaha kan ya, padahal aku masih bisa memakai. Nah ya, jadi kita lanjutkan. Selain like itu, kalau kalian like berarti mata kalian ini ya. Yang like, sekarang yang subscribe kayak gini ya, mata kalian sama kayak subscribe, matanya warnanya merah. Aku bikin hiasannya juga mata orange sama kuning ya. Terus yang melakukan semuanya kalian tahu, yang paling spesial yang mata berwarna-warni. Cantik kan teman-teman yang mata berwarna-warni? Cantik banget loh. Jadinya kalian harus pencet like dan subscribe dan komen dan juga share ke teman-teman kalian. Dan mata yang mata berwarna-warni ini adalah kalian, yaitu guys. Ayo lakukan semuanya. Oke, bye bye, segitu aja video aku. Oke teman-teman, itu aja ya video aku. Bye bye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Bye bye.